Bebe. Turakurikira muze tumaze ko na patrouille twiga n'ibindi tugomba gukora. Bagaya muze dupadure. Reba. Rwose mu mwanya we. Hari ngomba kubabwira namwe ibyo mwarize murabizi. Yose. Ndakeka ko muri kunyuma. Muzi impamvu tuje turi kurwana ngabasubiza inyuma. Murayizi ko mutavuga. Ni ku mpamvu zo kugira ngo twige kubyigwa. Turebe icyo twakora. Bariya kwirigura rwana nabo baratakaza kandi twe dushaka gutakaza ariko tugatakariza ku kintu kizima. Ntabwo isasu ryacu rizapfa ubusa. Inyeshyamba zikora ikintu kibi. Ziragenda zigafata abakobwa ku ngufu. Zikambura abaturage ibintu bahize. Imyaka n'imyaka kandi twe ntituzabyemera. Tugomba gukunda igihugu cyacu. Nabyumvise. Wakanyagwa. Esa. Bata abahungu muje kumuvura agaruka kuri patrouille. Papa nzari kuvuza ubu. Ireka sha urajya kaze kayenda gushakira icuja. Ziranyeshamba dufite gahunda yo kuzataka tukazikura mu birindiro byazo. Iki gihugu ni icyacu tugomba kurinda abaturage. Igitondo n'umugoroba tukaba turi kumwe nabo tubareberera umutekano wabo. Ntabwo umuturage azagenda ngo aruhanwe ibintu abikore inyeshamba zize zibitware. Abakobwa hariya beza b'igihugu baboneye bakagenda bakabafata ku ngufu urumva twabyemera. Ubwo rero ngiye guhamagara abakuru banyu babwira uko ibintu bimeze. Hasigaye noneho tubone tuzataka. Nabyumvise neza? Yafana. Mugomba gutuza mukaba mumeze neza kuko ni igihugu cyacu tuba turiye. Yes afana. Nifashisha igikoresho cyabugenewe. Wahamagara. Umucecetse ugomba kuba uri gutera n'indirimbo mukaba mwishimye. Mutavuga ariko muzi kuvuga. Sawa kadogo. Nabakantu mwiza sha. Zikatonga umuceceke mvugane n'abakuru banyu. Yesi muranyumva over. Ubu ngubu twari ducunze umutekano nuko ibintu byari byanze ariko narindi kwegeranya abasirikari turukwiga kuco twakora kugira ngo zinonyesha abatuzikuremo. Yego twebwe icyo dusaba ni kimwe. Ntabwo tuzemera bira bikorwa bakora bitaboneye wapi ntabwo tuzabikunda ahubwo twebwe turashaka ubufasha bwanyu hasigaye twataka. Hari indege mwohereze F6 nta kibazo. Nimuyohereze dufashe tugende tuzatake tuzikuraho ziri. Kuko indembe zimaze kuba nyinshi. Murakoze cyane mu bikorevo bavo. Basirikari kuri banyu batwemereye yuko bagiye kohereza ibikoresho. Amasasu gari gabaye make tugiye kuzataka noneho. Nabyumvise. Naho mwese kuri patrouille mugize vuba kandi buri wese ajya igihugu cyanyu mukirebereye. Ntabwo mwegerana uko niko twabatoje. Umwe hepfo amanuka undi azamuka. Mushatse mwarindira. Amajuru bano na ikisha. Mutoroka. Mutoroka sha mutoroka. Hano nta niwaje. Mutoroka musha. Mugomba kuza kukwanga gakoti kugira ngo nitwe. Mugomba kuza tugende. Urasa n'igikoresho cyacu bagira. Mbere yuko zironyeshamba tuzataka tugiye gukoresha system yo kugira ngo tuzifate neza. Yesa mwabyumvise? Tugiye gukoresha system ya gatatu imbere batatu inyuma batatu. Genda bandi inyuma yanyu gatoya. Mwabyumvise? Baza kumenya yuko pande gakwatiriye tumisha ibikoresho. Tumisha indege. Nifanu ntiware. Umbishi. Tugiye gukora ikitararanyije tumwataka ibyo bikoresho bitari byahage. Kandi intego yacu ni ugutsinda. Ntabwo gusubira inyuma. Mugomba gukoresha n'umwuka wanyu. Muranyumva? Kandi buri wese aganduka tumwataka.
ibintu turi mu rugamba rukaze rwose mutubabarire mugire vuba ariko abantu baragenda turi kubareba mwagiye mukora ibintu mwihuse izo ndege zigeze he
nyizayo uretse gatoya mu kape nje kuyizanira. None mwebwe mwari muri mubiki murashahangara abaturage rwose mukabangiririza umutekano basirikari banyu aho tubakorera bane nukubica oya icyo gitekerezo cyo ni kibi ahubwo mubafata gahunda mwagara amashyamba mwamurimo bariyi gufata ku ngufu afana no gusahura abaturage mukagenda mukabambura ibyabo kavuye mubafate tubajane kubigisha umuco nyarwanda bafata igihugu neza niba na ngombwa nabo bagira